mahita saluhutna ala naik pukotama partangangata di botaran yarion tapasonang maroha nak pikirata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita sian nomor sia ayat sada 1 ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tot di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Jehovah idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luakku nasida songon pangalului ni parmaan ipungan na ganupari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama paribana suang songoni au mangalului biru-biruku sobot. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata jala amanani sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi asa olo hami manangion dot macalo hatam sai pahot mahatam di bagasar rohanami asa lam ibaru jala labbadia rohanami sai rupi ma asa lam marhaposan hami tuanakmu Tuhan Yesus Kristus asa jupang hami hamoluan salileng-ileleng na. Amin. Hatani debata turpu di pertanyaan ta Panginoon tersurat di 5 Musa biddu 15 mamukka sian ayat 12 1 10 songonon ma hidop isi tungsura mangadop iho donganmu sahalak keber bahwa manang perempuan ikon onop taon lelengna ibana mangula diho tole papitu taoton ikop baluomu boti ibana
sial labungmu. Jala tusura di paluaho ibana boti sial labungmu, dan jadi rumah boti ibana paluaonmu. Ikut buas pangalehonmu tu ibana sian biru-birum, dohot sian perdegianmu, dohot sian panggilanganmu anggur. Sian luhut naung pinafasoni Jehova dia patap tuho leononmu ibana. Ikon pai ngoti-ngotonmu hatobat do nang hona julu di tanah Mesir. Gabi ditobus Jehova dia patappo. Alanido ubain hutonahot tuho hataon sadarion. Alai tu sura dohonna matokko. Dang dipangidorohaku naing malua au ruar sial labungmu ala holong rohana bidaho dot mida isini jabung sai sonang rohana di labungmu. Ikon buatonmu ma sada sigirik jala turaonmu pinggolna di labung pitu. Jadi hatobanmu ma ibana rodi saleleng-lelengna tu hatobanmu karopua pe la songonido bahenonmu. Unang pola dok roham ala paduonmu ibana putih sial labungmu. Ais lopit sial gaji halak si pangagaji pinangulahonna ho onok tao lelengna. Jadi pasu-paso ni Jehova de batama ho disalhukna ni ulam ima saatna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Maret de maita san nomor 417 ayat sada do ayat tol. Asiniro hamadihamu doh dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Shalom. Dihamu amanami dohot inanami nahina holongan ni Yesus Kristus tatangihon ma barita nauli di partang yang ata di Bornginon di tonga-tongani bagas tabe ima natar surat di buku Sada Petrus bidudua mamuka di ayat 10 tolu satro di ayat 10 pitu didok songonon uduk mahamu maradopon nasauhum nasinuan nihajol mau alani Tuhani nang maradopon raja perhuaso pargijang nang maradopon panguhum aka nasinuruna mamisang aka si bahina jahat alai mamuji ia siula nadenggan ai ia ondo lomo ni rohani di mata naima marhite sian ulau nadenggan
popoman munahat oto on nihalak na hurang roha. Ay akan ng malua dohamu, alay unang ma pinaki haloni mangodingi hajahaton. Songonaka na poso ni debata matahe. Marhapatunon mahamu tu sasude, haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangap ma raja. Ido saatna. Maluas yan parhatobanon, ido nagabe topik di yari mingguon. Jalan marhite topiki disungguli do tuhita di 65 tahun bangsota maluas yan penjajahan ima di hari 17 Agustuson. Tentu si hamauliati honotta do handuaon ni bangsotai ima marhite aka pambahenan dohot parangeta. Son halak Kriste kita ikon tapapatar do dirita. Tada songono pinalua hita, tada songono merdeka hita. Do mutusido si begiotas yang jami tahun. Na di jodoh halak Kristen papatarhon haporsionna di tonga-tonga ni masyarakat na beraneka ragam, na pluralis. Marasing suku budaya, marasing ugamo akan na asing. Alay di tonga-tonga ni parasingani asa toktong marsi hohot hita somuba-uba nang pemangolu di tonga-tonga ni masyarakat na pluralis. Ido na di patolhas Apostel Petrus tu halak Kristen hati-hai na mengadopi pangaleleon iman nasida halak Kristen na parjolo na dilele halak Romawi, halak Yahudi, na somakalomohon halak Kristen. Marukil nasida. Ala adong fitnahan sian halak Yahudi. Dimulana na diterima halak Romawi do hak Kristen ni. Gabe ugamo nasai alai dipudian niari dung dipatari don halak Kristen parmoluonna sian naso Kristen gabe dihasogohon ma nasida tarlumobi ma songo naso uduk be aka halak Kristen tu aka aturan-aturan pamerintah hati-hai ujungna gabe diorai ma halak Kristen mangulahon aka rut-rut hak Kriston ini jala maritei gabe gudang halak Kristen na dipasiak-siak gabe gudang halak Kristen na dilele jala godang na dibunuh. Ala pangalelionido di pasahat masura sada Petruson laho patoguhon haporsion nasida dohot mangajari nasida taringo tu rut-rut parmoluon di tonga-tonga ni natoro naso sahaporsiaon dohot nasida diajari do halak Kristen marhite terpukul nang pehacit pakilalaan nasida asa toktong patuduhon parangi holong parangi nadenggan di tonga-tonga ni parmuluan nasida tung takas do didok di sada Petrus bidusada iya halak Kristeni ima halak pai solat ima halak dagang halak na menompang do halak Kristen manang ala pamodusol sabindo portibion di halak Kristen ala memang dang portibion nagabe tujuan ingolu halak Kristen parsato kinon do portibion alai dang marlapatan gabe tapaholang diritas sen portibion gariada tapasahat di pasat di batado portibion asa boy hita gabe panidangi mulutung pedidok halak Kristen pai solat ima asa tok-tok kita mangorong dirita maradopon aka hisap-hisap ni rohasibu ahado lapatan ni hisap-hisap ni rohasibu ima asa tok-tok tapadahon dirita sen gijang ni roha tapadahon dirita sen parmainanon tapadahon dirita sen hahodaron sen hadatuon sen pargadopuson sen parmusuon tut akar ragam na asing
Jala ipe didok Apostol Paulus di tonga-tonga ni halak na Porsea di Kristus. Di tonga-tonga ni sikap na songoni diajari doakan na Porsea papatarhon ha porsion na sida di Kristus. Meriteaha na parjolo amang inang ima marhite parangi na dinggan. Suku-sukun dihita puasa ikon tapatupa parangi na dinggan amang inang. Adung tulu alasan na parjolo ima ala marparangi na dingganido hataridaan ni haporsyota tu di bata. Parbuena ding marparangi na dingganido hataridaan ni haporsyota tu di bata. Molotutu do hita Porsea tu di bata, tutu ikon do hita marparangi na dinggan hobar tulumoni rohani di bata. Napa dua hon amang inang ima ala marparangi na dingganido dalan manugu rohani parbegu asa pasangap pon di bata. Atong molo tapatu pape ulau na dinggan dingoluta mang inang asa boy di ida akka halak na asing na tutudo hita situn Kristus jalma hite ulot tai parangin tai boy nasida parsidohot pasangapon debata. Napatuluhon ima alamar parangan dengganido boy pasohon hajahaton. Somalna memang molo di bain halak tuhita najat ikut tabals tu najat. Molo di bain jolma mabensogo rohana tuhita ikut tabals tu asa sogo rohana. Atung marhite marparangin na dengganido pasohon hajahaton na marlapaton ngulun halak na porse halak Kristen ikondo mamalos marhite holong marhite aka parangin na denggan nangpe ikondo hosomi portibio kita. Adong do di istilah na didok jika engkau dilempar dengan batu lemparlah dia dengan bunga. Ale pastihon ma unang dot pot bungana. Kolan bunga nai ma dilempar unang dot pot bunga nai. Na marlapatan ia halak Kristen ikondo mamalos nadinggan nangpe dibalos tuhita aka najati. Ido didok amang inang diterpuk biduduaon ayat 10 sada do ayat 12. Ale akka haholongan huapoi mahamu songon akka pai solat jal halak dagang oro pamuma akka hisap-hisap ni rohasibu namaralo do pak portodion marparang na denggen mahamu di tonga-tonga ni akka parbegu dohot udutna. Atong ngamang inang marparange manang parange ni halak Kristen ikondo manirai portibion. Ai ido jojo di batatu hita manirai portibion alaniaha ala sirado manait ijur mangaton si panganon somoni mana kita ala na Porsea asa gabe sira na marlapatan boy hita manait rohani portibion lahu pasangapon Kristus parange na dengganido na laho mana mabahem sangap ni Tuhani imana parjolo napaduahon amang inang asa uduk kita tu panggomgomi asa uduk kita tu pamareta atong parangi na dengganido parbue ni pangoloyota manang parbue ni haluao nang tajalus sendebata ima hauduhon ima pangoloyon tu pemimpin tu panggomgomi marhite aka aturan-aturan na berlaku na ikon si ulahonota lakin takas didok diturpukon de 10 itu do 10 pit do 10 tolu uduk mahamu mardopon nasa uhum nasinuan ni hajol maun alani Tuhani nang mardopon raja parwaso pargijak ay 10 tolu dunia 10 pitu marhapaturon mahamu tu sasudi haholongi maakadongan habiari madebata pasangap ma raja. Nunga takas didok di katekismus Martin Luther di pati palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho lapatan natorasmu ima doho do tu aka panggomgomi doho do tu aka pangarajai para pamareta ikon adong do dihita ha uduhon
pangoloyon songona tanda hita uduk manang mangoloi tuhata debata. Manang ise na mangalo panggomgomi dosdoi na mangalo debatata. Nangpe nakinta ini terpukon na dilele dohala Kristen hati hai alai diajari dohala Kristen asa uduk mangoloi aturan. Nampe ikon dipasiak-siak nasida alai tu takas dok terpukon ikon uduk dohita tu aka pamerintah mar pangoloyon tu aka aturan-aturan berlaku. Nah tetap membayar pajak, nah totong mengaramuti hari tahun aka ragam na asing. Atong hita halak Kristen halak no pinadua di mata do hita. Nang merdeka do hita. Alai lapatan merdeka haluan di son tutu dada gabe malua hita sian panggom-gomio negara di Portibion dang ya mainang. Ale malua di dok di son ima malua sian dosa, malua sian haholomon, malua sian hajahaton, malua sian hatobanon di dosa. Ikon takas dula porsia halak na merdeka ima malua sian akaragam dosa-dosai haluoni ikon papataron doi marhite akka ulau na denggan halak na malua tung takas do muluna na totong mangulaho na denggan dohot mangoloi Tuhani alani Tuhani do gabe uduk hita tu panggomgomi alani Tuhani do hita gabe marpangoloyon tu debata tu aka panggomgomi dan gabe hatoba kita manginang alai halak na merdeka hita ala dunga di palua Kristus hita sian dosata atong amanginang dunga di palua hita jala terjoma hita mangurupi panggomgomi asareta pernguluan asa denggan pernguluan tahun ikon boydo hita paholang diri sen aka hajahaton nama main gaor Portibion nama main gaor masyarakat mulu sude halak Kristen mangulahon parang denggan di negara tahun ima bersikap jujur bersikap disiplin paholang diri sen aka hajahaton paholang diri sen aka sisi korupsi disima tapataridahon ngulu na pasangapon debata di tonga-tonga ni negara tahun atau margugo mahita inang amang patuduhon manguluta songon ngulu nam malua sian hatoban dosa dot aka hatoban ni pangalaho nama baik kita gabe terabat memuji debata tapuji matuhata gan nguluta sangat maibana. Amin. Pertanya kita. Muliate madihu ali Tuhan. Nunga di palua ho hamisian parhatobanon. Gabi ianapon muhami Tuhan. Dilehoko hosam. Dilehoko mudarmu durus di hopinar silam. Lo makokop hami. Gai parjambar hami di harajon. Muliate ma Tuhan dengan ibasam do ubahen. Hudapot hami hujalo hami haluoni. Atong haluoni iku merdeka mahami Tuhan marhite patuduhon parangi pambahenan na toktong marpangoloyon tuho na toktong marpangaloyon tu aka aturan-aturan ni pamerintah nami patuduhon na uduk hami tu nasida ali Tuhan dipilih Tuhan pamerintah nami laho memimpin bangsa namion atong pakai nama Tuhan mulu namion so halak na prosea patuduhon mulu na uduk marhite parangi sikap na jujur, sikap disiplin, sikap na paholang diri sen hajahaton. Ale toktong hamirap mangurupi pamareta nami. Asa tung tarida mahanguluan di tonga-tonga ni pamareta, di tonga-tonga ni bangsa namion. Sadarohan nami nang pe beraneka ragam suku budaya na ugamu. Ale toktok kami hot marhaprosion Tuhan. Jala toktong hulo kami Tuhan uhangulo kami pangajarionmu di hami ima mangulu di bagasan holong ni roha di tonga-tonga ni keanekaragaman ni bangsa namion debata aman nami toktong pakai mahami gawe ulam gabe sira gawe panodang di Portibion
Asa boleh kami Tuhan manai sudi aka halang, rohani aka parjahat, gabe mulu na pasangapon kuarmu na badai. Pos rohan nami, toktong perguguonmu sudi aka pemimpin pamarentah nami Tuhan. Leom tu nasida bisuk, asa toktong di bagasan mulu na marhabiaran Tuhan manasida manggom-gomi bangso namion. Pasada rohan nami Tuhan, asa totok kami Tuhan gay masyarakat na marpangoloyon na uduk jalan mangulahon aka aturan na berlaku gabe ture dengan mabangso namion. Toktoma Tuhan pergugoy sudi ruas ni Uriam. Songonina kami Tuhan di bagasan tikion bisa luhut aka ragam ngulung nami tuhoma Tuhan hupasat hami. Asima roham rapon homa hami diganung ulo nami bisa luhna akas pikiran ni rohan nami. Deman di hami Tuhan pos ni roha na toktong doho Tuhan mangalehon na dumenggan di tongah-tongah ni mulu nami. Asima roham Tuhan deman di hami Tuhan rohan na ringgas laho manangihon hatam na badai. Asa toktok kami mangulahon lomon ni roham takas maboto akas ulo nami Tuhan sigano pari. Moliate madiho Tuhan parbadiai hami siad hadoson nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami asima roham di hami. Amin. Tapuji matuhata marebi mahita sian buku ede nomor 435 ayat 1 dot ayat 2 laus tapapu ma piliata. Yesus Tuhan, Tundi nama ngajaria terbang marlas ni rohaam sonami tunjupang Yesus Tuhan di haulolong narohati tunda soboy bemagoi mata nado mana tapau tinggo na tumamihona sonamiti dunjupang Yesus Tuhan tundi nama ngajaria tarben marlas ni rohaam sonamiti dunjupang Yesus Tuhan. Tatangnya konma peliata diarupan di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua kijang. Hodo hararoan isaluhut silihun lehon nadenggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramudi. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Duhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmahita mangido di tangiang hatopatai. Alea manami na di banua kijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saud malomo ni roham di banua tongaun songo na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songon panisan nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon. Roh dihasangapon saliling niniligna. Amin.
Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran itu di parbadia ima, na mandongani hamu saluhutna. Amin. Amin. Horas manihita saluhutna.